Hello, ripengrang. Da·alde anga na·simangna ATM card na·heng gital man·a ong·ode maike active ka·gen, uarangni gimin ra·baenga. Hai. Da·o ia joljol anga tarietenga. Chi sengbo damo ong·gen da·on. Ia sokbajok. Demna ripengrang, da·o ia ka·mao nikgen na·simang. Pin generation dakoba dongone, ino ka·ebo. Pin generation-o ino step-etbo. Demna ino account number on·na gita nanggen. Uko step-ani jamde account number on·na gita nanggen. Da·ode account number gapatna gita nanggen, anga donruatenga account number-kode. Account number gapat on·e confirm ka·na gita nanggen. Confirm ka·ani jamde iano mobile number gapatna gita nanggen. Mobile number gapate inoba confirm ka·dapjok. Oiha, demna ini jamano nang·na message sokbagen. Uarangko seng·emna na·a taritaina man·aigen secret number-rangko gital dake.